Very good, Kyle. Very good, Kelly. Sing na. Sing na agad. Nasuya. Nasuya si Kyle. Oh, nasuya ikaw. Ha? Ako. Suya ikaw. Ha? Nasuya ikaw. Oh, nasuya ikaw. Oh, shake hands. Good girl. Oh, good boy si Kelly. Good girl, Kyle. Si Kyle. Si Kelly. Oh, si Kelly, good boy. Ah. Oh, good boy si Kelly. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang nasa puso ko. Kili. Oh, imong lubot akong bidyon. Imong lubot ako bidyon kasi tugtuad-tuad.